Puerto Rico y México están unidos por el idioma y una similar cultura. Diferencias territoriales marcadas por un continente en el que actualmente viven más de 1.000 millones de habitantes versus una isla cuya población no supera los 4 millones, quedan en el olvido cuando México y Puerto Rico están sobre el ring. Yo no lo veo como una rivalidad, yo creo que es competencia. Puerto Rico, una gran escuela de boxeadores, igual que México, y por casualidad pues tenemos más o menos la misma contextura. Somos más o menos el mismo tipo de tamaño de los peleadores, más o menos el mismo peso, la misma división. Por eso se hacen muchas peleas entre nosotros mismos, pero... Yo te diría que esto empezó en los años 70, 75 por ahí, y no tengo la menor duda que empezó con Wilfredo Gómez, peleando con boxeadores mexicanos, de los cuales, como tú sabes, los fue derrotando uno a uno. El ego, la dignidad, el orgullo de los dos pueblos. Uno quiere ser el mejor latinoamericano del mundo y el otro también. NBA Super Welterweight Champion of the World, el Boricua de Puerto Rico. Es que los mexicanos han aprendido ahora a boxear. Han cambiado su tren de entrenamiento, ahora aprendieron de que ahora es darle que no den y utilizar más los movimientos. Antes no, antes los mexicanos era todo el tiempo hacia adelante, y cuando se encontraba con nosotros puertorriqueños, que nos gusta el arte de boxear, darle que no den, mover muchas piernas, se le hacía incómodo a ellos. Pero ahora ellos aprendieron, como decimos mucho por ahí, empezaron a añadirle entrenadores que le enseñen los movimientos, que enseñen a boxear y darle que no le den, y ahora están dominándonos a nosotros en ese aspecto. Los puertorriqueños indiscutiblemente son unos grandes peleadores. Los puertorriqueños es gente de mucho valor, determinación. El mexicano, bueno, también reconocido por su entrega, su pasión por este maravilloso deporte, y eso es lo que hace esa guerra, ¿no?, tan maravillosa entre un país contra otro. Los promotores usualmente buscan ese tipo de rivalidad. La buscan y la buscan y la buscan, y si quieren tener éxito taquillero de verdad, que es el propósito principal de un promotor, ¿verdad? Buscan esa rivalidad. Esa rivalidad que existe entre Puerto Rico y México, yo creo que es algo muy importante, porque al final de cuentas, cuando nos toca pelear contra un puertorriqueño, o le echamos o nos aplastan. O ellos le echan con todo o quedan aplastados.